Ahora sí. Los sonidos naturales son aquellos sonidos producidos por los seres humanos, los elementos de la naturaleza, incluidos los animalitos. Los sonidos que provienen de nosotros, los seres humanos, de la naturaleza y de los animalitos, son sonidos naturales. Por ejemplo, el sonido de nuestra risa, ja, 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 la producimos nosotros, ¿verdad? Es un sonido natural. El sonido de la lluvia la produce la naturaleza, es un sonido natural. El cacareo de un gallo es un sonido que proviene de un animalito, ¿verdad? Entonces es un sonido natural, ¿ok? Continuemos. Por acá tenemos el sonido del estornudo. Cuando usted estornuda, achú, es un sonido natural porque proviene de nosotros, del ser humano. Lo mismo cuando se ríe, ¿verdad? Ja, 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 ja. Es un sonido natural. Por acá tengo el caballito. ¿Cómo hace el caballito? El sonido del caballito es un sonido natural. También el que escuchamos por las noches a veces, el sonido de las ranas, ¿verdad? Ese es un sonido natural también. Y aquí está el de la lluvia, el de las olas del mar. Son sonidos naturales. El sonido del viento moviendo la hierba en el campo también es un sonido natural, ¿ok? Ahora vamos con los sonidos artificiales. Los sonidos artificiales son aquellos que los producen los objetos creados por el ser humano. Es decir, los objetos creados, por decir, el parlante, los instrumentos musicales, el tambor, la guitarra, esos son instrumentos creados por el ser humano, ¿verdad? Entonces son sonidos artificiales. Son creados, ¿ok? Si yo cojo un lápiz y hago el sonido ahorita contra la mesa, ese sonido es artificial porque estoy usando esos objetos creados por el ser humano, ¿ok? Vamos a ver algunos de los ejemplos de los sonidos artificiales. Ahí está un sonido. Déjenme ver que creo que no está con... Me va a decir si lo escucho o no. Humano. ¿Cómo? ¿Sí escucha? Sí, yo Sí, se escucha. Sí. El sonido de la calle, de los autos, ¿se da cuenta? Ese es un sonido artificial. La herramienta que estaba usando el señor también es un sonido artificial. Artificial, el de los autos, artificial. El violín, le decía, los instrumentos musicales, artificial. La secadora es un objeto, ¿verdad? Es un sonido artificial, entonces también. ¿Ok? Los sonidos que provienen de los objetos son artificiales. Ahora vamos a escuchar, afinamos nuestro oído y vamos a identificar si son artificiales o naturales. ¿Ok? Artificiales o naturales. Déjenme ponerle el sonido. Vos podés. Ella cambia la camita, la almohada no, porque igual limpiarle se mueve. Voy a repetir el sonido para que usted me diga cuando le pregunte, artificial o natural. A ver, ¿qué sonido sería? No se escucha. Artificial. Voy a ponerlo nuevamente. Ya, ahora sí dígame, ¿natural o artificial?
No se escuchó. No se escuchó. Pero No se escuchó. Ok, voy a repetirlo. Me indica si lo escucha o no. No se puede escuchar, no se escucha nada. Miss, No se no escucha nada a mí. no te escucho No se nada. escucha a mí. Ya No les se voy a escucha. poner nuevamente y me indican si lo escuchan o no. ¿Sí lo escucharon? Ya, Lino, ¿es no puede. artificial o natural? Es artificial, no es natural. Artificial, ok, listo. Ponga atención al segundo sonido. Todos debemos estar en silencio. Desactive su micrófono, por favor. Todos con el micrófono apagado. Solo cuando pregunte me abre el micrófono, ¿ya? Vamos a escuchar. Vamos con el segundo sonido. ¿Será un sonido artificial o natural? Muy bien, es natural. ¿Y qué sonido es? ¿Qué? Un silbido, muy bien. Y el silbido proviene de nosotros, ¿verdad? Es natural. Muy bien, vamos a poner en silencio para escuchar el otro sonido. Dije que se ponga en silencio. Alguien está silbando. No escucha. La lluvia es natural o artificial. ¿Qué sonido es este? La lluvia. Ya, es la lluvia. ¿Y qué será? ¿Artificial o natural? Natural. Muy bien. De la naturaleza. Ahora sí, todos para escuchar el otro sonido. Todos. Shh. ¿Qué será? ¿Qué? Acá responde. ¿Qué? Artificial. Es una máquina de cortar el cabello. Eso, muy bien. Es artificial. Excelente, mis niños. Sonidos naturales y sonidos artificiales. Ahora sí, ponga atención a la tarea que van a tener el día de hoy. Escucha. Esta va a ser su tarea. Pone la fecha, sonidos naturales y artificiales y vamos a dibujar una tabla. Le ayuda mami o la persona que le esté ayudando en el momento que hace la tarea. Una tabla y vamos a recortar y pegar figuras o a dibujar si no tiene de dónde recortar. Naturales y artificiales. Por ejemplo, en el sonido natural puedo recortar y pegar la lluvia, ¿verdad? Porque es un sonido natural. En el artificial puedo poner una secadora de cabello que hace un sonido artificial. En el natural puedo poner un gallo porque el gallo canta y hace un sonido natural. En el artificial puedo poner también, como escuchamos ahora, la computadora que también produce un sonido, pero ese sonido ya es artificial. ¿Ok? ¿Listo? De esa manera, me explico, van a poner 2 ejemplos de natural y 2 ejemplos de artificiales. Eso quedará como tarea y lo tendrá que subir a plataforma. Ya le voy a pasar esta fotito para que usted lo pueda hacer más tarde con calma. Vaya pensando qué ejemplos va a poner en natural y en artificial. Ok, yo ya les compartí eso. Vamos a ver otro video para seguir practicando los sonidos naturales y artificiales.
Ahorita acabo de poner la foto ya en el grupo para que lo puedan hacer más tarde, ¿ok? ¿Qué es ese sonido, mami? Del celular, ¿es natural o artificial? Natural. Natural. Es natural. El sonido natural es de lo que proviene de las personas, de la naturaleza. Los sonidos artificiales son los que provienen de las máquinas, de los celulares. Ok, ahora sí vamos a ponernos todos en silencio para poder escuchar el video. Ok, aquí tenemos ya nuestro video. Los rayos, Bienvenidos a Poner este en tutorial silencio. en el que vamos a conocer los sonidos naturales y artificiales. Vamos a saber cuál es su diferencia. Los sonidos naturales son aquellos producidos por elementos de la naturaleza, como animales, la lluvia, el mar, el hombre, el viento y muchos más. Como por ejemplo, cuando tú estornudas, cuando escuchas el sonido que hace tu corazón, también cuando silbas, estás haciendo un sonido natural. Los sonidos artificiales son aquellos producidos por objetos creados por el hombre, como vehículos de transporte, máquinas, teléfonos, radios, instrumentos musicales. A continuación vas a escuchar sonidos naturales y artificiales. Imítalos. Pídele ayuda a tus padres para que puedas identificar a qué sonido pertenece. Ese sonido, ¿qué será? ¿Natural o artificial? Natural. Natural. Lo está haciendo un animalito. No tiene por qué gritar. No tiene por qué gritar. Yo lo escucho. Simplemente conteste. No me grite porque me duele el oído. ¿Ok? Listo, es un sonido natural. ¿Por qué? Porque lo hace un animalito. Está ladrando el perro. Es un sonido natural. Vamos con el siguiente. A ver, allí teníamos, escúchelo bien. Es un... Es un relámpago, es una tormenta. El sonido que hace el cielo cuando está lloviendo muy duro y hay rayos. Tormenta es un sonido natural. ¿Ok? Es natural porque es de la naturaleza, el clima. ¿Ya? Vamos con el siguiente. A ver, el sonido de esa moto, ¿cuál sería? ¿Natural o artificial? Artificial. Excelente, artificial. El sonido de los instrumentos, de las máquinas es artificial. Muy bien. ¿Y ese sonido de allí? El viento. Es el viento. Muy bien. ¿Será natural o artificial? Artificial. El viento es natural. Natural. Ok, el viento es natural. Vamos con el siguiente. ¿Qué es?
La lluvia es un sonido natural o artificial. Natural. Natural. Ok, excelente. Vamos con el siguiente. ¿Qué era ese sonido? ¿Natural o artificial? Artificial. Artificial. Es un instrumento musical, así que es artificial. Y ese de allí, el del pajarito. ¿Qué será? ¿Natural o artificial? Natural. Este sonido Ese de natural. allí, el del reloj. Excelente, artificial. Artificial. Ok, mis niños. Han observado otros ejemplos que pueden usar en su tarea, ¿verdad? Como el sonido el sonido del despertador, ¿verdad? Y ya les voy a poner otro video. Este video yo lo usé anteriormente. Cuando hagas del agua así. Así que vamos a poner atención en lo que nos queda de la hora, ¿ok? Hoy vamos a comenzar con una clase más de descubrimiento del medio natural y cultural. El día de hoy vamos a conocer sonidos naturales y artificiales. Ok, tenemos aquí qué son los sonidos artificiales. Los sonidos artificiales son los sonidos provenientes de artefactos creados por el hombre que él mismo manipula. Es decir, son los sonidos en los que interviene el ser humano, ¿verdad? Como ejemplo, tenemos aquí un teléfono y un reloj. Artificial y natural. Tenemos aquí otros ejemplos. El auto, el teléfono, el equipo de música o radio, los electrodomésticos, televisión y también los instrumentos musicales. A continuación, yo les voy a mostrar un video para que ustedes puedan reconocer los sonidos artificiales. Entonces vamos a escuchar con mucha atención. Déjalo, no lo puedo. No me hace nada yo. Ok, en esos instrumentos, en esos objetos que están apareciendo allí, las máquinas, todos esos son sonidos artificiales. Ya deja de estar diciendo así. Artificiales, listo. Vamos ahora con los sonidos naturales. Acá tenemos los sonidos Y son naturales. considerados naturales. Pero ¿cuándo son considerados naturales? Cuando no interviene ningún tipo de instrumento ni otro artefacto. Por ejemplo, un sonido de los humanos que podría ser un sonido natural es estornudar, ¿verdad? También la risa, ¿sí? Y por ende el llanto. Esos son sonidos naturales de los seres humanos. Pero también podemos encontrar otros sonidos naturales en nuestro alrededor. Vamos, aquí tenemos como ejemplo la lluvia, es un sonido natural. El fuego, cuando ustedes escuchan el fuego, cuando está quemándose una leña, se escucha un pequeño sonido, ese es natural. Y también el viento, cuando hace mucho viento y se mueven muy fuerte las hojitas de los árboles, es un sonido natural. A continuación, Listo. Entonces, mis niños, aquí vamos a ver algunos de esos sonidos naturales y artificiales. Aquí está el sonido de los relámpagos cuando hay una tormenta. Es un sonido natural. También el sonido de las olas del mar es un sonido natural. El sonido del fuego, cuando algo se está quemando, escuchamos un sonido. Ese sonido también es natural.
También tenemos por acá el del viento, cuando mueve muy fuerte las hojas de los arbolitos, ¿verdad? Se escucha y ese sonido es natural. ¿Ok? Listo, mis niños. Ahora, esta actividad que está, esta actividad que está aquí la vamos a realizar en nuestro libro de actividades, el libro gordito. Allí está esa actividad. Ya les voy a pasar. Aquí está. Ahora vamos a trabajar. Página 65, ¿ok? En la página 65 tenemos sonidos naturales y artificiales. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Vamos a recortar y vamos a pegar en la siguiente página, porque en la siguiente página está para pegar ya correctamente las imágenes, pues no. Porque allí vemos que están las imágenes desordenadas. Tenemos en la primera al gallito y al reloj. Entonces esas no son iguales. Tenemos que ir armando la figura correcta. Tenemos que buscar la otra parte del reloj y la otra parte del gallito. Y las vamos a pegar en la siguiente página ya correctamente. Página 65 está en pantalla. Página 65. Tenemos que encontrar la parte de esta y la parte de esta. Va a encontrar la parte que corresponda de cada una de las ellos son artificiales. y lo vamos a pegar en la siguiente página. Es natural. Mire, esta es la siguiente página. Allí tiene que pegar ya correctamente cada una de las imágenes juntas, ¿ya? Con su parte que corresponda. En la página 65 recortamos y en la página 67 pegamos ya todo correctamente. Se recorta más la página 65, Sí, toda la hoja. en la página 65 se recorta, no importa, esa solamente es para recortar. Recórtenlo nomás y lo puede hacer. Tiene que recortar. ¿Cómo hago con esto con esto? Ya. Ah, ya. ¿Qué O tengo? por aquí. Por aquí. Disculpen, la primera sería el gallito y la segunda el carro, ¿verdad? Claro, ahí va ubicando, no importa el orden, mientras que esté en completo el dibujo. Ah, ya. A ver, vamos a poner las azules, aquí, las que son naturales. ¿Esto es para ahorita o de ver? Es de- porque no le va a alcanzar el tiempo ahorita para terminarlo, pero puede irlo avanzando. Estás cortando dos, mami. No, tienes que coger la figura. Coge la figura. Corta bien, no, así no se corta, Bruno. Aquí, vamos a ir. Aquí. Otro. La parte de... Está cacareando. Bravo, a veces los gallos son bravos. ¿Sí o no? Ahí está el otro. ¿Sí ves? Ahí está el otro.
Grande. Grande. Toma. Toma. Grande. Bien. Tiene que ir parecido. Ahí. Toda la raíz. Tome. Vaya. Ok, muy bien, los felicito porque los veo que están trabajando, avanzando, aunque sea lo que alcancen aquí en clase. Está muy bien. Tome. Quedan aproximadamente 5 minutos. No importa, no se preocupe si no termina, lo puede hacer y después. Esta tarea de aquí solo me la va a enviar por WhatsApp, la del libro. La del cuaderno, que es de dibujar o de pegar figura en el cuaderno, esa sí me la sube a plataforma, ¿ok? Toma. No, tiene que estar bien pegadito. Venga, mueve, coge. No estoy mirando, espérate. Mira acá. Ya. Ahora vamos con el blog. Ya terminé. Ya terminó, no, ok, déjeme ver. Ya terminé. Ok, Noah, muy bien, excelente, Noah, le felicito. ¿Quién más terminó por allí? Me había dicho Adair. Ok, Adair, excelente, muy bien, Adair. Ok, a ver, déjeme ver su trabajo, Juan José. Excelente, Juan José, muy bien, lo felicito. Por acá veo el de trabajo de Madison, excelente, Madison, muy bien. 2, 3, 4.
Mira, pues esos son sonidos. 2 de este lado. Yo me otro quiero lado. conectar. Ya yo sé dónde está, ya sé que sale, ya mismo se apaga. Ya mismo sale la clase, mi amor. Mira, acuérdense, estos son naturales, ¿no? Sí, ya sé. Ya terminó Meredith. Ok, excelente, muy bien Meredith. Listo, muy bien Meredith, excelente. Listo, me avisa si termina. Para de una vez irle calificando. A mí ya terminé. Hacemos el libro. Nicolás, a ver, déjeme ver. Excelente, Nicolás.